Talakad tamu pu. Magbalik na ka kanaku, e na ka tatakut pa kanaku, tanaman mu man katas turukula, duku na ka ing aus ku keka. Malambat da na kang panenayan, muli na ka, mekeni na, muli na ka. Iblasan mu pamangan mu makasadya na, malaus ka king kayaya ing bayung bie. Iblasan mu pamangan mu makasadya na, malaus ka king kayaya ing bayung bie. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Kapatad, ausan na katamung magbayu ning Dios, uli nita, aduan tamu kaya ing grasya ning laus lub a pamanisi. O Dios a Ginu mi, mapibabata ka kekaming makasalanan, at tatanggapan mu ing nasa ming maglarin. Aminan mi la ring kasalanan mi, at magtantung matibe karing bie mi. Saupan mu kaming magmasusi kaniting kasakramento ning pakalulu mu, akua mi la sanang atulid ding bie mi, at tanggapan ibat keka ing kalam ning alang anggang tula. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, atin dinatang a tau, at abanggit da la kang Jesus detang taga Galilea, a pepapate nang Pilato. Kabang miyain lang sakripisyu ning ila, mas makasalanan la kesa karing aliwang tau Jerusalem? Sasabian ku kekayu, ali la. Dapot nung e kayu sumisi at painggulut karing kasalanan yu, mangapahamak kayu naman kalupa da. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu at makiramdam king. Saguli, malisangan. Sa mayap a sisilim kekayu pu. E ya pu misa ini, ne? At e ya naman individual confession. Nune metung yang communal selebrasyun ning kekatang abe-abe pamanisi at pamanyawad-tawad king Apung Ginu. Ing pung pamanyawad king Apung Ginu, ing pamanisi, mengari yang pamaglinis king kekatamung katawan. Nung pansinan yu pu, keng pamaglinis tamu keng katawan tamu, ating bage-bage agyu tang linisan itang dili. Mandilu ka, mag-shampoo ka, mamanalid ka, agyu mung gawan ita. Ne. Pero neng kai atin kang dinat, e mu alako ke sarili mu. Ne. Anyang anak ku, potang kai, ima ku, ya pang magkai kareng, keng kanakung balugbug. Ne, linisan ne pang makanyan. Siyempre, e ke akakit ing balugbug ku, e. Ne. O kaya, anyang anak pang malati, pag mandilu, uling e me akakit ing gulut, ima, yang mangudgud makanyan keng palid keng gulut, ne? O, e mu akakit, e. Ne, at patse mu kanita, mas malaguang luminis kesa keng nung ikang gawang kakanyan ka, e mu balu nung lilinis. Dapot neng kai, keng pamaglinis keng katawan tamu. Aliwa mu reng aliwang tau reng kailangan tamu. Ay, kailangan tala reng doktor. Ketang misan, e ku balu, te kua tang danum keng balugbug. O diyan keng danu keng panyulutan makanyan. At pakai ke kareng aliwa, ala. Pero itang doktor, iyang mekalinis masalese, ne. Bala ku sa mu, maging maklak na ku. Anyang pepakit ne ning doktor. Maragul ya pala. Maragul yang mesyas a, nanu ne, luga, ne, excuse my term, ne. Makanyan pala, pota pung mapagkay itang makanyan, itang Johnson buds, neng kai dudusug karin itang dinat. Kasi mu dakal, kaybat sumyas. Nya ita ing doktor yang mekalako kanta. Nung ita mu mu, nung diyang ing metung at metung, e me agyu gawan ita. Diyang pagawa me kang ima, e ne agyung gawan. Pero ing doktor, yang makagawa kanita. Makanyan tamu pu keng bie tamu tungkul keng kasalanan. Keng kasalanan tamu, ating bage-bage tamu mismu, keng pamagsisi tamu, keng pamagsisi tamu at sariling sikanan, agyu tanang bayuan at ayusan at itulid. Ne, antimo, potang nung ing kasalanan mu, pekipaten me mu ining kekang kapatad, ne, kabud meg-sorry ka, ayus na, ne. Ayus ne kanita, meg-sorry na ka, e, ne. Asam-asan mu neng gulu, ne. O kaya pigsisian mu neng kasalanan mu. Ne, nya, metung neng pamaglinis ketang gewa mung dinat ke sarili ta, ne. Ne, pero neng kai ating kasalanan a e tamu akwa ketang pansarili mung pamaglinis kalupa na nita, tang minyad kang tawad. Neng kai kasi ating masyas, e. Masyas la lub dening pikasalanan tamu. Anya, kailangan ta itang kapatawaran da. Kailangan ta itang pamananggap dang pasibayu kekatamu. Bang e mang makompletu itang pamaglinis ketang dinat a gewa tamu ke sarili. Nya makanyan pung importante ya nang damdaman taya king metung at metung potang mikasala tamu. Kaybat tang migpasuri. Itang patawaran da katamu. Na, itang sabian dang okay na, e mu na gaganakan ita. O ita mu nang pung manyaman damdaman. Potang pepatawaran da katamu. Na, pero ketang pigsisian taya sarili tamu, ay, sarili tang kasalanan, at pepatawaran sarili tamu. Itang kareng aliwa, mengari yang pamaglinis king guilty feelings tamu. Na, potang damdaman taya itang, "I forgive you." Na, tatanggapan ke ing sorry mu, ing apology mu. Na, dapot kareng pung kasalanan ta ngayan, tutu, makasaup itang kareng kapatad tamu, potang patawaran da katamu. Pero atin pung mangalalam a kasalanan, agyang ing kekatang kaparang tau, e na agyung linisan king saup na. At ini pin pu, ing Apung Ginu ya mung makapaglinis kareting dungis, bunga ning kekatang kasalanan. Nga tamu, retang mangabayat ta nang kasalanan, antimo, meg-abort ka. Misan mekamate kang alang kalaban-laban a anak. Kaninu me ipanyawad-tawad ita? Ne. Ngening itang anak, mete ne. E mu naman sabi, "Sorry ne," nga mu. Ne. Ating mangalalam a kasalanan, ing Dios, iya mung kabud ing makapaglinis ganap king dungis a binunga ning kekatang kasalanan. Inya, ining kekatang seremonya ngeni, ining kekatang ritual ngeni, makanyan ya. Ne, kabang kilub na ning kekatang makuyad a pamitipun ngeni, nasa tang linisan ing sarili tamu keng sarili tamung dungis, uli ning gewa tang kasalanan, manyawad-tawad keng balang metung, itamu naman patawaran ta lang manyaman keng lub tamu, ninumang mikasala kekatamu, ninuman mekapanasakit keng pilubluban tamu. At itamu man, kaniting sisilim, anyaran tamu ing saup at grasya ning Apung Ginu. E ta na agyung linisan king pangatau tamu, na iya mu kabud ing pwedeng maglinis kareti. Anya itang metung a kanta, lupa yata ita, lupa, ngana ne. Ngana, bago mo linisin ang dungis ng iyong kapwa, ngana, linisin mo muna ang dumi sa iyong mukha. Tutu ne man pu ita. Kaniting gatpanapun buri taya linisan ing sarili tamung dungis. Aminan ing pamikasala tamu, tanggapan ing meging matbud tamu. Pero anyaran tamu naman pu, ing aliwa mu itang maglinis keng kasalanan tamu, nune retang pikasalanan tamu. Kaniting kekatang makuyad a ritu, sana ipagkalub de kekatamu ing kapatawaran a kailangan tamu. Ketang nanumang pamagkamali tamu laban karela. At migit king sabla, siyempre, ing kapatawaran ning Dios a mamie ganap a kalinisan at pangawagas pasibayu ning kekatamung pangatau. Anya, ini pu metung yang itamu ngan, metung yang communal celebration. Nya bebe tayang pagsayan. Iti nga bebe tamung pamagsisi, pamainggulut karing kasalanan tamu, pamamatawad, at siyempre, king pamananggap king pamamatawad at pamaglinis ning Dios karing kasalanan tamu. Nya, talakad tamu ngeni. Detang magnasang tanggapan absolusyun ning sakramento, dukula at aminan ding pangapalpikasala da. Kapatad, sisian tala ring kasalanan tamu, at ipanalangin taya ing metung at metung kekatamu, ban kumayap tamu. Taus lub, aminan taya ing pamikasala tamu. Sabian tamu, aminan ku king Dios a pamamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala ku king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad king gawa kung mayap, a sukat ku sanang dapatan. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kabilang mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Patawaran mu la ring anak mu a mamamin karing kasalanan da, at ibalik mu la king ganap a pamakiagum king banal a kapulungan mu. Ipanigapu mi keka, pakiramdaman mu kami. Ulitan taya pu. Ipanigapu mi keka, pakiramdaman mu kami. Ibayu mi ing ligaya ning binyag karetang mekabating kaniti king kapamilatan ning pamikasala. Ipanigapu mi keka, pakiramdaman mu kami. Pabalausnan mu la king altar mu, at ibayu mu la ring pilubluban da, kambe ning kapanayan king alang anggang ligaya. Ipanigapu mi keka, pakiramdaman mu kami. Papanatilian mu lang tapat karing sakramento mu, at e kakawang king kasuyuan mu. Ipanigapu mi keka, pakiramdaman mu kami. Ibayu ming lugud karing pusu ra, at patutuanan da sana iti king aldo-aldo rang pamibie-bie. Ipanigapu mi keka, pakiramdaman mu kami. Papanatilian mu lang mapamintu karing kautusan mu, at kambilan mu busal da ing kalam ning alang anggang bie. Ipanigapu mi keka, pakiramdaman mu kami. Manalangin tamu king Dios a Ibpa tamu, karing amanung tiru nang Kristo kekatamu, at manigapu tamu king pamamatawad na at pamangambil na kekatamu king sablang marok. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. O Ginu, lapitan mu la ring alipan mu, arapan ing banal a kapulungan mu, aminan ding pangapalpikasala da. King kapamilatan ning kasuyuan ning banal a kapulungan, itimawa mu la karing sablang kasalanan, ban mibayu king Espiritu, ayampang da keka ing kapasalamatan ampong kapurian. Iti yang aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ipagkalub ya pu ngeni ing general absolution, e. So, ala tamu pung personal confession o private confession. Ing Dios, e na paninasan ing mate ing makasalanan, nune ing magbalik ya lub kaya at mie ya. Ing minunang linugud kekatamu, at tinubud ne ing Anak na keti king yatu, ban maging talapangabus na. Iparamdam na sana kekayu ing mapamakalulu nang lugud at pagkalanan, kaya makalapit tamu king Ibpa. Ausan na la sanang malinis, o wasan na la sanang malinis ding pusu yu, at piblasan na kayu king ligaya na, ban abulalag yu la ring mayupayang dapat ning Dios, a minaus kekayu ibat king karadumduman, painturu king ningning ning sala na. Amen. Amen. At ngeni aku, patawaran ku la ring kasalanan yu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Abe-abe ngeni, pasalamatan taya ing Dios, kapamilatan niting Salmo. Ing pakibat tamu, pasalamatan ye ing Ginu, alang angga ing pakalulu na. Pasalamatan ye ing Ginu, alang angga ing pakalulu na. Pasalamatan ye ing Ginu, uling mayap ya, alang angga ing pakalulu na. Pasalamatan ye ing Dios da ring sablang dios, alang angga ing pakalulu na. Pasalamatan ye ing Ginu, alang angga ing pakalulu na. Pasalamatan ye ing Ginu da ring sablang ginu, alang angga ing pakalulu na. Ya mu bukud ing darapat karing mangaragul a mala, alang angga ing pakalulu na. Pasalamatan ye ing Ginu, alang angga ing pakalulu na. Ing kabiasnan na, ya ing makirapat king banua, alang angga ing pakalulu na. Ing mitalakad mitmung tibe, king labuad libutad ning danuman a malalam, alang angga ing pakalulu na. Pasalamatan ye ing Ginu, alang angga ing pakalulu na. Gewa ne ing aldo ban miral king patingapun, alang angga ing pakalulu na. Gewa ne ing bulan ampon ding batu, antimo nung makananu yang mapamakalulu ing Ibpa yu, ume kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at bengi ning Dios kekayu ngan pu.